La porte claqua comme un coup de tonnerre dans la nuit andalouse. Et Marie sentit son cœur se figer dans sa poitrine. « Dépêche-toi avant que maman revienne », avait murmuré son père d'une voix rauque. Ses yeux fous de panique. Tandis qu'il la poussait vers l'ombre des oliveraies. Et maintenant? Des années plus tard? Ce souvenir la hantait encore. Un fantôme qui refusait de s'effacer. Alors qu'elle courait sous la pluie battante de Séville. Les rues pavées glissantes sous ses pieds nus. Marie n'avait que 16 ans ce soir-là. En France. Dans la maison familiale perchée sur les collines de Provence. Son père, un homme brisé par les dettes et les regrets, avait décidé de tout plaquer. Prends ça. Et va-t'en. Ma fille. Ne regarde pas en arrière. Il lui avait glissé une enveloppe froissée, pleine de billets volés à la banque où il travaillait, et l'avait serrée contre lui une dernière fois. Son souffle imprégné d'absinthe. Elle avait fui. Traversé la frontière en stop, jusqu'à cette Espagne torride qu'il avait avalée comme un secret trop lourd. 9 ans plus tard, à 25 ans, elle vivait à Grenade, peignant des toiles sombres dans un atelier exigu, fuyant les ombres de son passé. Mais les ombres, elles, la poursuivaient. Ce soir-là, sous l'averse d'octobre, Marie s'était perdue dans les ruelles du quartier de El Albécin. La fête de la Vierge del Rosario battait son plein. Malgré la pluie, des guirlandes de lumière tremblaient dans l'humidité. Des accordéons pleuraient des flamencos mouillés. Et l'air sentait le jasmin et la terre rouge. Elle cherchait un abri. Un bar anonyme pour noyer ses cauchemars dans un verre de manzanilla. Au lieu de cela, elle heurta une silhouette emmitouflée dans un châle noir. « Attention ! Idiote !» s'exclama une voix chaude, teintée d'un accent andalou chantant. Marie leva les yeux et croisa un regard d'un brun profond, comme le cacao fondu sous le soleil de Cordoue. La femme qui se tenait devant elle avait une vingtaine d'années. Des cheveux noirs cascadant en boucles rebelles sur ses épaules, et une peau olive qui luisait sous la pluie. Elle portait une robe rouge sang, trempée, qui épousait ses courbes avec une insolence flamenco. Camille. Ce nom, Marie l'apprendrait plus tard, signifiait « chambre sacrée ». Mais en cet instant, il était synonyme de tempête. Pardon. Je suis désolée. Balbutia Marie en espagnol approximatif, son français traînant comme un accent mal assumé. Camille rit. Un son cristallin qui coupa court à la gêne. Viens. On va se mettre à l'abri. Tu as l'air d'un chat noyé. Elle attrapa le poignet de Marie et la tira vers une petite taverne nichée au pied de la colline. À l'intérieur, la chaleur des poêles à bois et l'odeur de chorizo grillé les enveloppèrent comme une étreinte. Elles s'assirent à une table bancale, et Camille commanda 2 verres de fino sans demander l'avis de l'inconnu. « Tu n'es pas d'ici ? » Hein ? Ton accent. Français ? Demanda Camille, ses yeux pétillants de curiosité. Marie hocha la tête, méfiante. Elle n'aimait pas les questions, elle creusait trop profond. Oui. De Provence. Mais je vis ici depuis des années. Et toi ? Camille haussa les épaules. Un geste si typiquement espagnol qu'il fit sourire Marie malgré elle. Née et élevée à Grenade. Ma famille tient une petite boutique de céramique dans le centre. Des assiettes peintes à la main. Des azuléjos qui racontent des histoires d'amour mauresques. Mais moi, je rêve d'autre chose. De danser ? Peut-être. Ou de partir loin.
Comme toi. La conversation coula comme le vin. Fluide et enivrante. Camille parlait avec les mains. Dessinant des arabesques dans l'air. Évoquant les nuits de feria où les guitares pleurent et les corps s'entrelacent. Marie. D'habitude si réservée. Se surprit à rire. À partager des bribes de son enfance, les champs de lavande. Les marchés provençaux bruissants de Provençal chantés. Mais elle omit le père. L'enveloppe. La fuite. Ces ombres-là restaient verrouillées. Au fil des verres. La taverne se vida. Et la pluie dehors s'apaisa en un murmure. Reste. Ce soir. Dit Camille soudain. Sa voix plus basse. Plus intime. Marie sentit un frisson la traverser. Pas de froid. Mais de ce regard qui la déshabillait sans brutalité. Avec une douceur infinie. Ma maison est juste là-haut. Dans les grottes troglodytes. Personne ne nous dérangera. C'était une invitation suspendue. Un fil tendu entre elles. Marie hésita. Le cœur battant. Puis, dans un élan qu'elle ne se connaissait pas, elle acquiesça. La maison de Camille était un cocon creusé dans la roche ocre de El Albessin. Meublé de tapis berbères et de lanternes morts qui projetaient des motifs stellaires sur les murs blanchis à la chaux. Elles montèrent l'escalier en colimaçon. Leurs épaules se frôlant. Et Marie sentit l'air se charger d'électricité. Dans la chambre. Une paillasse couverte de coussins brodés. Camille alluma une bougie et se tourna vers elle. Tu es belle. Tu sais. Comme une toile inachevée. Pleine de mystère. Ses doigts effleurèrent la joue de Marie. Et ce fut comme si le monde s'effondrait en douceur. Elles s'embrassèrent sous la lueur vacillante. Un baiser qui goûtait le sel de la pluie et le sucre des raisins de Malaga. Les lèvres de Camille étaient chaudes. Insistantes. Et Marie se perdit dans cette étreinte. Oubliant Provence. Oubliant la fuite. Leurs corps se mêlèrent avec une urgence contenue. Des caresses qui parlaient de solitude partagée. De désir tu. Camille murmura contre sa peau, reste avec moi. Marie. Juste pour cette nuit. Et Marie. Pour la première fois depuis des années. Se sentit vivante. Ancrée dans ce moment suspendu au-dessus du vide. Le matin les trouva enlacés. La lumière filtrant à travers les volets en bois ajourés. Camille prépara un petit déjeuner de pain grillé et de tomates fraîches. Ses cheveux en bataille. Un sourire paresseux aux lèvres. Hier soir. C'était. Elle chercha ses mots. Rougissante. Marie l'interrompit d'un baiser léger. Magique. Comme un rêve andalou. Elles passèrent la journée à errer dans les jardins de l'Alhambra. Main dans la main. Ignorant les regards curieux des touristes. Camille raconta son enfance, une mère veuve. Autoritaire. Qui dirigeait la boutique familiale d'une main de fer, un frère aîné. Parti à Madrid pour étudier l'architecture, et elle. La cadette rebelle. Qui préférait les livres de poésie à la poterie. Mais sous cette idylle naissante, Marie sentait les fissures. Son passé la rongeait. Un soir, alors qu'elle dînait sur la terrasse surplombant la ville, avec ses dômes illuminés comme des joyaux, Camille posa la question fatidique, « Pourquoi es-tu venue ici ?» Marie ? Vraiment ? Marie se raidit. Son verre de sangria tremblant dans sa main. Pour peindre. Pour recommencer. Mais ses yeux trahissaient le mensonge. Camille n'insista pas. Mais une ombre passa dans son regard. La première d'une longue série.
Les semaines suivantes furent un tourbillon de passion. Elle dansait le flamenco dans des caves enfumées, où les robes virevoltaient comme des flammes. Elle faisait l'amour sous les étoiles. Sur des couvertures jetées à la hâte dans les oliveraies, elle se confiait des secrets chuchotés, comme des prières païennes. Marie peignait Camille, son profil fier contre les remparts de la Sierra Nevada. Ses yeux sombres comme des puits de mystère. « Tu es ma muse » lui disait-elle. Et Camille riait, mais avec une tendresse qui faisait fondre les défenses de Marie. Pourtant, le conflit couvait. La mère de Camille, Doña Isabel, une femme aux cheveux tirés en chignon sévère et au regard d'acier, désapprouvait cette amie française qui hantait la maison. Elle te détourne de tes devoirs, ma fille. La boutique a besoin de toi. Et un mari. Un jour. Camille se rebellait en silence. Mais la pression montait. Et Marie, de son côté, recevait des lettres anonymes de France, des créanciers. Peut-être. Ou pire. Des échos de son père disparu. Tu dois payer pour tes péchés, disait-elle. Et Marie les brûlait. Mais la peur s'insinuait. Un après-midi d'hiver, alors que la neige rare saupoudrait les toits de tuiles rouges, Camille surprit Marie en train de fouiller dans une boîte cachée sous le lit, des coupures de presse jaunies sur un scandale bancaire en Provence. Une photo d'un homme menottait son père. « Qui es-tu ? Vraiment ? » demanda Camille, la voix brisée. Marie s'effondra. Les mots jaillissant comme un torrent, la fuite, l'enveloppe, la culpabilité qui la rongeait. J'ai volé pour survivre. J'ai tout abandonné. Je ne mérite pas ton amour. Camille l'embrassa pour la faire taire. Mais les larmes coulaient. On affronte ça ensemble. Je t'aime. Marie. Contre vent et marée. C'était le serment qui scella leur lien. Mais aussi le début des tempêtes. Le printemps andalou explosa en une symphonie de couleurs, les amandiers en fleurs bordaient les routes sinueuses vers Malaga. Et l'air vibrait du bourdonnement des abeilles. Marie et Camille, inséparables, voyageaient en autocar brinque-ballant, riant des secousses qui les collaient l'une à l'autre. Regarde. Le ciel est du même bleu que tes yeux, murmurait Camille, traçant du doigt la courbe de la joue de Marie. Celle-ci rougissait. Encore novice dans cet art de l'amour féminin. Si fluide et si profond. Loin des conventions rigides qu'elle avait fuies en France. Elles s'arrêtèrent à Ronda. Cette ville coupée en deux par un gouffre vertigineux. Où les cascades chantaient une complainte éternelle. Dans un hôtel modeste au balcon de fer forgé. Elles passèrent une nuit à explorer leur corps comme des cartographes affamés, les courbes de Camille, généreuse et invitante, contrastaient avec la silhouette élancée de Marie, marquée par des cicatrices invisibles. Tu es une tempête, et je suis ton rivage, souffla Marie, ses lèvres effleurant la nuque de sa bien-aimée. Camille, arquée sous ses caresses, répondit d'un gémissement qui résonna comme une guitare flamenco brisée. Mais la réalité les rattrapa à Grenade. Doña Isabel avait découvert les lettres de France, glissées sous la porte de la boutique. Une voleuse. Une fugitive, hurla-t-elle lors d'un dîner tendu, où les assiettes de paella refroidissaient inutiles. Camille se dressa, les poings serrés. C'est mon choix. Mère. Marie est plus honnête que n'importe qui ici. Avec ses mensonges dorés sur la famille parfaite. Les mots claquèrent comme un fouet. Et Doña Isabel pâlit. Touchée au vif. Elle n'avait pas pardonné la mort de son mari.
emporté par une chute dans l'atelier, et accusait le monde entier de sa solitude. Marie, témoin muet, sentit la culpabilité l'envahir comme un poison. Elle quitta la table en silence, courant vers El Albessin sous un ciel plombé. Camille la rejoignit, essoufflée. Ne pars pas. On va lui parler. Ensemble. Elles s'assirent sur un banc de pierre, face à la forteresse mort illuminée. Marie raconta tout, la nuit de la fuite. Le père alcoolique qui l'avait sacrifié pour sauver sa peau. Les années de survie en peignant des portraits pour des touristes indifférents. Je suis toxique. Camille. Je vais te détruire. Camille secoua la tête. Ses boucles dansant dans le vent. Non. Tu m'as sauvée. Avant toi. Je suffoquais dans cette vie tracée, mariage arrangé avec un cousin fade. La boutique comme prison dorée. Tu m'as montré qu'on peut aimer sans chaîne. Elles s'embrassèrent là. Sous les yeux indifférents des chats errants. Un baiser salé de larmes et de promesses. Ce fut leur premier vrai engagement. Scellé par un anneau d'argent acheté à un marché aux puces. Gravé d'un parasciampre illusoire. L'été apporta une accalmie trompeuse. Elles louèrent un petit appartement au pied de la Sacremonte, avec vue sur les grottes gitanes. Marie vendait ses toiles à des galeries locales. Des paysages hantés par des silhouettes enlacées, inspirés de leur amour. Camille, enhardie, commença à danser professionnellement, des spectacles de flamenco où son corps contait leur histoire. Passion et tourment. La mère, blessée mais pragmatique, toléra l'union en silence, se réfugiant dans la boutique et ses azulés Geoffroy. Pourtant, la trahison guettait. Un soir de feria, alors que Grenade explosait en feux d'artifice et en cris joyeux, Marie reçut un appel anonyme. Ta petite Andalouse, c'est elle qui tu es vraiment? La fille du braqueur qui a ruiné des familles? La voix était française. Rauque. Familière, un ancien collègue de son père? Peut-être. Paniquée. Marie raccrocha. Mais le doute s'était insinué. Le lendemain, elle confia tout à Camille, omettant l'appel. J'ai peur qu'il me retrouve. Camille, au lieu de la rassurer, pâlit. Il y a quelque chose que je ne t'ai pas dit. Ma mère. Elle a engagé un détective. Pour protéger la famille. Il sait pour les lettres. Marie sentit le monde basculer. Tu le savais? Et tu m'as laissé. Non. Camille n'avait rien su jusqu'à ce matin-là. Mais la graine de la méfiance était plantée. Elles se disputèrent pour la première fois. Des mots aiguisés comme des couteaux de Tolède, tu me caches des choses. Et toi? Tu me juges sans savoir. La réconciliation vint dans la chaleur d'une nuit d'août, où elles se perdirent dans les bras l'une de l'autre. Corps en sueur contre la soie des draps. Pardonne-moi, murmura Camille, ses doigts traçant des motifs sur le dos de Marie. Je t'aime plus que la peur. Mais le mal était fait, les fissures s'élargissaient. Hiver revint, avec ses vents sirocco qui fouettaient la côte. Marie exposa ses toiles à Séville. Un succès modeste qui attira l'attention d'un collectionneur français. Vous avez du talent, mademoiselle. Mais votre style. Il cache une douleur profonde. Dites-moi plus sur votre inspiration. Marie esquiva. Mais l'homme insista, mentionnant casuellement un scandale bancaire en Provence. Ce soir-là, elle rentra brisée,
et trouva Camille en pleurs. Doña Isabel avait posé un ultimatum. Choisis, elle ou la famille. La boutique passera à ton frère si tu persistes dans cette abomination. Camille, déchirée, choisit l'amour. Mais le prix fut lourd. Des rumeurs coururent dans le quartier, la Française voleuse, la danseuse pervertie. Des graffitis sur les murs de la boutique, pédéraste dehors. Marie, rongée par la honte, proposa de partir. Allons à Madrid. Ou à Paris. Loin d'ici. Camille acquiesça. Mais son cœur saignait. Leur fuite fut précipitée. Elles emballèrent leur vie en valises cabossées. Vendirent ce qu'elles purent. Dans le train pour Madrid. Enlacée dans un compartiment exigu. Camille murmura, et si on recommençait? Juste toi et moi. Contre le monde. Marie sourit. Mais au fond d'elle, le fantôme du père chuchotait, dépêche-toi avant qu'il revienne. À Madrid, la capitale les avala dans son anonymat frénétique. Elles trouvèrent un appartement dans le quartier de Chuca. Le cœur battant de la nuit gaie de l'Espagne. Camille décrocha un poste de chorégraphe dans un cabaret. Ses mouvements plus libres. Plus osés. Marie peignit avec fureur. Ses toiles explorant l'amour interdit. Des corps féminins entrelacés dans des jardins morts fantasmés. Leur amour fleurit à nouveau. Nourri par la liberté nouvelle, des dîners aux chandelles dans des bodegas cachés. Des promenades main dans la main sous les néons roses. Mais le passé est un chien fidèle. Un matin. Un coup à la porte, un homme en costume gris. Mandataire des créanciers français. Mademoiselle Duval? Vous devez comparaître pour complicité dans le vol de 2006. Marie blêmit, elle n'était pas complice. Mais sa fuite l'avait rendue suspecte. Camille, terrifiée, la serra contre elle. On va se battre. Avocat. Tout. Les mois suivants furent un calvaire. Procédure judiciaire transfrontalière. Audience virtuelle où Marie revivait l'enfer, le père en larmes. L'enveloppe maudite. Camille la soutenait, assistant à chaque appel. Mais la tension minait leurs liens. Et si je perds? Si on m'extrade, gémissait Marie les nuits d'insomnie. Camille, épuisée, répondait, alors je te suis. Jusqu'au bout. La trahison frappa comme un éclair. Lors d'une pause dans l'affaire, Camille disparut une journée entière. Marie, affolée, fouilla son téléphone, des messages à Doña Isabel. Mère, je ne peux plus. Elle nous détruit. Aide-moi à partir. Le cœur de Marie se brisa en mille éclats. Camille, poussée par la peur, avait contacté sa mère pour un plan de repli seul. La confrontation eut lieu sur la Plaza Mayor, sous un ciel de Madrid chargé de nuages noirs, comme si les cieux andalous pleuraient leur exil. Marie, les yeux rougis par les larmes, jeta le téléphone aux pieds de Camille. Traîtresse, tu m'as vendue pour ta mère? Pour cette vie que tu disais haïr? Camille, pâle comme un azuléjo fissuré, balbutia, non. Marie. C'était pour nous. Elle offrait de l'argent pour un avocat. Pour te sauver. Je n'allais pas partir sans toi. Mais les mots sonnaient faux. Écho d'une peur viscérale. Marie s'effondra sur un banc. Le monde tournoyant autour d'elle. Les passants, indifférents, vaquaient à leurs affaires,
Un vendeur de churros criait ses offres. Un couple hétéro se disputait pour des futilités. Tu ne comprends pas. Camille. J'ai fui une fois. Pour mon père. Je ne fuirai pas une autre trahison. Elle se leva, tremblante, et s'éloigna dans la foule, laissant Camille seule avec son regret. Les jours suivants furent un brouillard de douleur. Marie erra dans les rues de Chuka, dormant dans des hostels anonymes, peignant frénétiquement sur des toiles volées, des portraits de Camille déformés par la colère, des gouffres comme celui de Rhonda qui avalait des amantes. L'affaire judiciaire avançait, un avocat commis d'office plaidait l'absence de preuves. Mais les ombres de Provence planaient. Une nuit. Ivre de gin tonic dans un bar lesbien aux murs couverts de drapeaux arc-en-ciel, Marie appela son frère aîné, qu'elle n'avait pas vu depuis l'enfance. Aide-moi. S'il te plaît. Dis-moi ce qui est arrivé à papa. La voix de son frère, usée par les ans, craqua à l'autre bout du fil. Il est mort. Marie. En prison. L'an dernier. Cancer. Il t'a protégé jusqu'au bout. En niant tout. Le choc la foudroya. Son père. Ce fantôme haï. L'avait aimé à sa manière tordue. Dépêche-toi avant que maman revienne. N'était pas une malédiction, mais un adieu déchirant. Maman. Cette femme froide qui avait feint l'ignorance. Était morte depuis longtemps d'un cœur brisé. Marie raccrocha. Brisée. Et vomit dans la ruelle. Camille. De son côté. Sombra dans la culpabilité. Elle rentra à Grenade. Suppliant sa mère, aide-la. Pour moi. Donia Isabelle. Adoucie par les larmes de sa fille. Accepta d'envoyer des fonds anonymes pour la défense. Mais Camille ne supportait pas l'absence. Elle revint à Madrid, traquant Marie dans les bars, les galeries. Elle la trouva enfin, dans un atelier loué à la hâte, couverte de peinture, les yeux creux. Pars. Camille. Tu mérites mieux qu'une fugitive. Marie ne leva même pas les yeux de sa toile. Camille s'agenouilla, prenant sa main. Non. J'ai eu peur. Stupide. Égoïste. Mais cet amour. Il est ma vie. Rappelle-toi Rhonda. Nos nuits sous les étoiles. C'était vrai. Les mots fissurèrent la carapace de Marie. Elles pleurèrent ensemble. Un torrent qui lava les poisons. Cette nuit-là, dans l'atelier imprégné d'odeurs de térébenthine, elles se réconcilièrent avec une tendresse rageuse, des baisers qui mordaient, des caresses qui guérissaient. L'amour renaquit. Plus fort, plus nuancé. Elles affrontèrent l'audience finale ensemble, dans une salle d'audience grise de Tolède, où un juge bourru entendit les plaidoiries. Les preuves manquaient, le passé de Marie fut blanchi par le temps et le silence des complices. Acquittée, tonna le marteau, et elles s'effondrèrent en sanglots, enlacées sous les yeux ébahis des greffiers. Libre, Marie décida de clore le cercle. Elles retournèrent à Provence, main dans la main, louant une voiture pour les collines. La maison familiale, vendue aux enchères, n'était plus qu'un fantôme de pierre. Devant la tombe du père, anonyme dans un cimetière olivier, Marie murmura « Merci, papa, pour m'avoir poussé à vivre. » Camille posa une fleur de lavande,
symbole de leur amour provençal andalou. De retour en Espagne, elles s'installèrent à Séville, ville des passions et des pardons. Camille monta sa propre troupe de flamenco lesbiens. Des spectacles où des femmes dansaient leur vérité. Corps nu d'âme. Marie exposa dans une galerie réputée ses toiles célébrant l'amour féminin comme un feu andalou. Doña Isabelle, visitant un soir, les trouva sur la terrasse, enlacés sous les orangers. Elle tendit une boîte d'azulejos peints à la main, 2 femmes enlacées dans un jardin éternel. Pour votre maison, dit-elle, la voix rauque d'émotion. C'était son pardon. Mais le Cao les attendait encore. Un automne pluvieux. Un ancien amant de Camille et un danseur jaloux de la troupe répandit des rumeurs, des photos volées de leurs nuits intimes, postées en ligne avec des légendes venimeuses. La traîtresse et la voleuse, un couple maudit. La presse locale s'empara du scandale, transformant leur idylle en soap-opéra national. Camille, humiliée, voulut se cacher. Marie, furieuse, riposta par une toile géante exposée publiquement. Amour volé. Un portrait d'elles deux, nues d'esprit, défiant le monde. La tempête médiatique les isola, mais unit aussi. Des soutiens affluèrent, des féministes, des artistes, des familles arc-en-ciel. Une manifestation spontanée à Grenade scanda leur nom, transformant la trahison en triomphe. Camille dansa sur scène ce soir-là. Un solo déchirant dédié à Marie, où chaque pas criait « Je t'aime » contre la haine. Pourtant, la douleur persista. Une nuit, après une critique assassine, Camille craqua « Et si on arrête ? Si cet amour nous tue ?» Marie, les yeux brillants, répondit « Alors mourons ensemble. » Mais vivante. L'hiver sévillant enveloppa la ville d'un manteau de brume, où les cloches de la Giralda sonnaient comme des avertissements doux. Marie et Camille, marqués par le scandale, se replièrent dans leur cocon, un appartement aux murs tapissés de toiles et de costumes de danse, où l'amour se muait en rituel quotidien. Le matin, café partagé sur le balcon. Regards qui se disent tous en mots. Le soir, corps entrelacés écoutant le chant des cigales persistantes. Tu es mon horizon, murmurait Marie, traçant des cartes imaginaires sur la peau de Camille. Celle-ci, rieuse, répondait « Et toi ? Mon feu ?» Mais la guérison exigeait plus. Marie entama une thérapie, affrontant les démons du passé dans un cabinet aux plantes grimpantes, où une psychologue aux yeux bienveillants l'aidait à dénouer les nœuds. Ton père t'a donné la liberté, pas la culpabilité. Porte-la comme un manteau léger. Camille l'accompagnait parfois, partageant ses propres peurs, la mère étouffante, le frère distant qui avait coupé les ponts après le scandale. Ensemble, elles reconstruisirent, brique par brique, un amour humanisé par la vulnérabilité. Le printemps apporta la rédemption. La troupe de Camille fut invitée au festival de flamenco de Jerez. Un honneur. Pour l'occasion, elle chorégraphia une pièce nouvelle, Filles de l'ombre, inspirée de leur histoire. Sur scène, sous les projecteurs crus, des danseuses toutes femmes incarnaient la fuite, la trahison, l'union. Camille, en robe noire fendue, dansa le solo final avec Marie comme muse invisible, des parageurs pour la douleur, fluide pour le pardon, un cri final d'extase libérée. Le public, conquis, ovationna des minutes entières.
Et Doña Isabel, dans les coulisses, versa une larme discrète. Marie, de son côté, lança une exposition itinérante, Amour en exil, voyageant de Séville à Paris. À la vernissage parisien, sous les lustres du Marais, elle croisa un cousin éloigné de son père, un homme aux traits familiers. Il t'aurait été fier, dit-il simplement, tendant une lettre jaunie, les confessions du père, écrite en prison. Ma Marie, pardonne-moi. Dépêche-toi de vivre avant que la vie nous reprenne. Les mots achevèrent la boucle, Marie pleura. Libérée. De retour en Andalousie, elles décidèrent d'adopter un tchattéran, un félin gris aux yeux verts comme les oliveraies de Provence, symbole de résilience. Notre famille commence ici, dit Camille, caressant l'animal ronronnant entre elles. L'été les trouva en voyage, un périple en train le long de la Costa Brava, où elles redécouvraient l'Espagne comme des amantes novices. À Cadaqués, village d'Aliens aux eaux turquoises, elles renouvelèrent leurs vœux sur une plage déserte, anneaux d'argent luisant au soleil couchant. Contre les tempêtes, pour toujours, jurèrent-elles, scellant le pacte d'un baiser salé par la mer. Pourtant, la vie, cruelle dans sa tendresse, testa une dernière fois leur lien. Doña Isabel, affaiblie par un infarctus, appela Camille au chevet. Viens, ma fille. Avant qu'il soit trop tard. Camille hésita, déchirée entre devoir filial et amour choisi. Marie, généreuse, l'encouragea. Va. Montre-lui qui tu es. Camille partit pour Grenade, passant des nuits au chevet de la matriarche, lui tenant la main, murmurant des histoires de leur amour sans phare. Elle t'aime, mère. Comme je t'aime. Différemment. Mais vrai. Doña Isabel, dans un souffle, répondit, je sais. Maintenant. Sois heureuse. Minina. La vieille femme s'éteignit paisiblement, léguant la boutique aux deux amantes un geste de pardon posthume. Au cimetière andalou, bordé de cyprès, Camille enterra sa mère aux côtés de son père, et Marie se tint à ses côtés, un pilier silencieux. Merci pour elle, murmura Camille plus tard, dans les bras de Marie, sous les étoiles de El Albaycin reconquise. L'automne les ramena à Séville, enrichis. La troupe prospéra, exportant, fille de l'ombre, en Europe, l'étoile de Marie ornait des musées, contant des histoires d'amour résilientes. Elles adoptèrent un second chat, une chatte blanche espiègle, et parlèrent d'enfants un jour, via l'adoption ou la science, un horizon ouvert. Le dénouement vint un soir de pluie, rappelant leur rencontre. Sur la terrasse surplombant les cliffs, au crépuscule doré, elles s'embrassèrent, face pressée, larmes de joie coulant. Dépêche-toi de m'aimer avant que la vie nous reprenne, murmura Marie, écho inversé du passé. Camille rit. Ce son cristallin d'Andalousie. Trop tard. Je t'aime déjà pour l'éternité. Et ainsi, dans cette Espagne torride et compatissante, deux âmes brisées se fondirent en une. Humanité restaurée par l'amour. Pas de fin heureuse parfaite, mais une vie tissée de cicatrices et de lumière, un flamenco de l'âme. Éternelle.